Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí mor bái ain ókkol, yiántu ekkán Mahbubul Alom Minaror babote hotá hoó forer, ki buli hoilé, ziyán niki Mahbubul Alom Minaror ekkán hélaf hotá bair gorér, ziyán niki yar age ARSU party zibá hoór híbaye ki goijjé dé, Mahbubul Alom Minaroré dóriyoré mara dara goríyoré ARSAr hélaf hoó faiyé. Ibáre mari muk fári félaiye, bazu fári félaiye, bout dhoilla bout dhoilla beizzuti bemuti goijjé. Kiyólla goijjé dé, ARSAr hókkor ham gorí zadde, ARSA yián sóiyi hoódde, hók hoódde yiánolla buli, edún beizzuti bemuti uwá foijjé dé hattí, Mahbubul Alom Minar hoódde ibátti. Te mor bái ain ókkol, híyanor mazé zodi edún beizzuti ói baade, yá baade íbaye hókkor ham gorí zar. Kiyólla gorí zadde, íba uggúa musolmanor fua. Ek lombor mazé, dui lombor mazé Bangladecor nationality ola, citizen ola. Tin lombor mazé íba sombadi. Te sombadi óiyoré, zibá niki íba sombadi honó Ruáingalla buli no, fura Bangladec thíyalla íba uggúa sombadi. Íbar honó Ruáingalla sombadi banai de no. Íba Bangladecor nokori óiyoré, Bangladecor nationality loiyoré, Bangladecor citizen loiyoré, Bangladecor dec yíanor foidac, yíanor tú, íta íbaré banaiyé de. Hone banaiyé de? Bangladecor hókumote banaiyé de íbaré sombadi. Ruáingalla buli hoi banaiyé de no. Bangladecor decor hóbor battiri tulibálla, sóiyi hóbor tulibálla sombadi banaiyé de. Hare? Mahbubul Alom Minaroré. Buijjó né mor bái ain ókkol? Te banai baade yó ziín niki Ruáingalla hókkor hotá tuli dóijje, ARSAr sóiyi de yián tuli dóijje, ARSA hók de yián tuli dóijje, e ziín niki ARSU party asé, Mog Bormar dalal, iín íbaré dhoilla bodhoilla beizzuti goijjé, muk fári félaiye, mariyóre bazu fári félaiye, dhoilla bodhoilla beizzuti gorí ARSAr hélaf hotá hoó faiyé. Almuhim, ARSAr hélaf hotá hoiyé fúrai giyé goi. Yá baade íbaye hókkor ham gorí zar. Ziín niki Mog Bormar dalal asé, hoçé asé, hoçé nái, tuwai tuwai dahái der. Toi dahái derar ítarattú solti filti bicí togoli óiye goi. Hon tarattú, ziín niki Mog Bormar dalal asé tarattú. Ítara yá Mahbubul Alom Minaror hélaf hotá hoór. Íbaye hoóde ene hotá, ki hotá? ARSAre support goré de age ki hoilde hotá yián fúniso. Toi age ziyán hotá hoiyé yián de íbaré mojburi mazé beizzuti bemuti gorí íbaré guli dóriyoré, mari dóriyoré íbaré hoó faiyé de. Íba kúci hoiyé de no. Íba dilottú hoiyé de no, íba mukottú hoiyé de hotá yián. Toi yiánor mazé amot tuáñra clip ín duñraiyóre, Mahbubul Alom Minaroré ARSAr hélaf hoiyóre, yáni kolar banaibálla soódde, hala kolar banaibálla soódde, yián zetará buzibó, tará yó manúic hala kolar. Mahbubul Alom Minaroré zetará golot hoibó, manúic íno hala kolar. Aññí yián hoi. Hotá honnán hók, honnán sóiyi agottú báfi saá foribó hoité. Lekin mor clip yián zodi honó uggúa báiye zodi sibidir hotá hoó buli, mor hásot hoó, mor loiyóre discussion goijjó. Zattú hoó fore, añár hásot aiyó hoiyó. Sual zobab aññí dibálla razi así. Lekin añár clip dóriyoré, ulla cide honikka hotá zodi hoiyé de óile, ar zibáye hotá hoibá, ibáttu hoddúr hók asé dé, ar hókkor ham goijjé dé, agottú ibá safai diya foribó. Ibár bútore hoddúr hók asé dé yián. E social media mazé honó ibá endilla golot hotá hoiyé dé asé né? Maincóre attack goijjé dé asé né? Maincóre galali goijjé dé asé né? Hókkor maincóre galali goijjé dé asé né? Attack goijjé dé asé né? Agottú yián saá foribó. Golot maincóre golot hoó foribó, hókkor maincóre hók hoó foribó. Zodi añár clip yián dóri zodi ziín niki Mog Bormar dalal asé, ínor paárottú ze manúic asé, tará zodi ulla cida hotá hoó de óile, añár hásot hoó buli hoiyó, añár loi guruf sáte hoilé hoiyó. Yiánor zuab dibálla razi así. Kiyólla buli hoóide, mor bái ain ókkol hotáre nobuzí, nozani, dhoilla bodhoilla inkilab nogoijjó. Hotár gujjat zaiyó inkilab goríbálla. Hás gorí yián clip kiyólla bóri de, ziín niki Ruáingar supporter asé, hókkor manúic asé, híinoré nahókkor mazé loi zaibálla hodún dhoilla bodhoilla kolar banaibálla saádde. Ziín manúic gollot, ar hodún sóiyi maincóre gollotor mazé cámil goríbálla ítara hodún plan banaiyé de. Mahbubul Alom Minaror babote tuáñra beggíne dhema hoóre gúraiso, ziín niki hélaf hotá hoór, ziín inkilab gorér Mahbubul Alom Minaror babote. Ín manúic honín age soó tuáñra. Ki sóiyi manúic, náki golot manúic? Ziín niki Arkanor zobinor máze añára Rohingya mozolumor fuain zulum hái baade ziín niki zuddó jihad gorér, iínor nam dóri honódin hotá ekkán hoiyé de asé né? Ziín niki Arkanor cóor zobinor máze ham ziíne gorér, zuddó jihad gorér, Rohingyar fuain zulum bordac gorí no fari, tarár hók lati aiyé, théngor tole ziyán niki meçi accíl, yían harí loi félaiyóre, bibinno dóronor zulum goríyóre, e terrorist Mog Bormaye zulum gorónor baade ze fuain Arkanor zobinor máze mukabela óiye, iín e decór fuain. Eén hoiyóre, ziíne niki ya inkilab gorér, iíne honódin awas tuillé de asé né? Oinno lebelor hoiyé de asé de. ARSA r nam dóri hoiyé de nái. Ziíne inkilab gorér Mahbubul Alom Minar babote, Mahbubul Alom Minare attack gorí aiyér, iínor mukóttu honódin awas tuillé de asé né? ARSA zibá niki Arkanor cóor zobinot ham gorér, ítarar hók lati aiyé de, self defense goré de, tarár hók yían. Honódin nam dóri hoiyé de nái. Oinno lebelor hoiyé de asé de. Oinno lebelor honó mani ARSA nam no dóri zodi hoi no fare de óile, iín óilde Mog Bormar dalal. Oinno lebelor hotá hoiyé de óile. Hétolla mor báiyain ól, ze honó ekkán hotá hoité fanir uore uore fena dul gorí polotí gorí no óibo. Muruttú hotá buzí fara foribó. Hotá aiyér hontú kiyólla hoódde. Ziín niki Bangladecór zobinor máze Mog Bormar dalal asé, hítarattú solté filté mosibot óiye, duk hoctho zargói. Kiyólla? Mahbubul Alom Minar dahá de hétolla. Hétolla Mahbubul Alom Minare attack gorí aiyér de. Ziín niki Arkanor zobinor máze mari dóriyóre fanir máze báca di félaiyé manúic, masé hár, fanir máze manúic foñsi zargói, masór adár boinné, manúic ín tuai tuaiyóre tuliyóre dohón goijjé de íba honnúa? Mahbubul Alom Minar né? Rohingyar torfóttu héilla uggúa zimma loiyóre Bangladecór zobinor máze nationality ola bout asé, citizen ola bout asé Bangladecór máze. Hone giyé de asé? Honikka nái. Honikka lador no óibo né? Mahbubul Alom Minar hoóde íba giyé de. Aijja Mahbubul Alom Minaré dhoilla bodhoilla tuáñra attack lagodde, kiyólla lagodde? Hotár buzíbolla kucíc goijjó na? Manúic ham gorédde íba, Mahbubul Alom Minar hoóde íba hon lebelor ham gorédde? Hone 1000 tiya diyóre cúat íba gór bari di féliyóre, ze mehénnot gorér Rohingya mozolumor paáñçot zaiyóre. Tuáñra 50,000 tiya diyó diri, entú 5,000 tiya háiye ocubida nái. Háile, íba 50,000 tiya diyó de eçé, íba ze mehénnot goijjé 50,000 tiya óile ze mehénnot gorí dahá tuáñrare, 5,000 tiya háibolla íbar hók no bone niki? Naki no bone? Ekkán kela báfor, Mahbubul Alom Minar hát tiya háiye de, engorí. Hone di faribá? Ezabor sabut. Rohingya mozolumore hédmot goríbolla diyé, héntu íbaye ziín gór mozur goijjé taráre kissú diya forer. Ki diya forer de? Beton diya forer de. Toi 50,000 mazé 10,000 tiya diyé, 5,000 tiya diyé, í Mahbubul Alom Minar háiye de né? No zani, no buzí, dhoilla bodhoilla kiyólla attack goródde? Kiyólla political kiyólla kuwalodde? Age nize sáf ói zogói, mor báiyain ól. Nize sáf ói baade areggúa maincóre sáfor mazé aníbolla kucíc goijjó. Nize yó hósarat, areggúa maincóre aníyore hósarar mazé no bogáraiyó. Age nize cúndor gorí sáf sutura gorí zaga rakíyore areggúa maincóre zaga iyanor mazé sáf sutura zagar mazé boibólla kucíc goijjó. Nize hósarar mazé areggúa maincóre hósarat aníbolla kucíc no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.